Dek, Apa sih kamu bang? ngapain? Ini tenggorokan adik gatal kali, jadi adik batuk-batuk, nggak enak. Tapi ini udah agak mendingan lah bang. Jadi makanya adik mau masak. Kalau adik nggak masak, abang mama, bapak mau makan apa? Gi, kau udah siap masak? Tadi katanya kau sakit, batuk, tahu-tahu gercep aja kau siap nyayur. Emangnya nyayur apa kau, Gi? Ini mah aku mau nyari genjer mak. Pandai kali kok, Dek. Memang ini sayur kesukaan Mama, Dek, dari dulu, Dek. Iya, genjernya jenis kayak gini ya kan portal mama Iya, kalau Mak. Iya, nyayur. betul. Memangnya kau udah makan obat, Gi? Udah dibelikan abang tadi mak. Obat apa portal? Nah, ini tuh Imbus Cup namanya, Mak. Berinovasi 2 in 1.